Ehururu y'okwombeka emizigiti misya egi eyebembeirwemu ab'ekitongore kya One Ummah Uganda kandi bakwataniise n'omuny'eishengyero-kazi ahabwa Kamwengye kandi batakaigwire mizigiti egi babandize n'okutongoza okwombeka amaizi omu byaro bishatu. Mbwenu tutume ekitongore kya One Ummah Uganda kusiima Sylvia Bahirira tumwekwase Honarebo waitu titurobingira ahabw'okuba akaturaganisa twena nitugira ngu obundi bikaba ebishuba kwonka twashemererwa kureba ngu eizooba kyahikire. Kaseeru yangye egi ei murikureeba erimu abantu 84 amaka 13 beitu twinemu kanaikondo kamwe abantu abaaba bataine maizi Nyamishekye beitu ninsiima Sylvia MP Bahereera ahabw'okuhurira okushaba kwaitu akatumanya mu kitongore kya One Ummah bakaba batureetera amaizi aga. Ebyaro ebi harimu ekya Kiziba, Rwengoro hamwe na Nyisheki kandi ebi byona nibiza kutunga nayikondo ezigyendereire kumaraho ekizibu ky'okunywa amaizi mabi. Buzimazima kyaba kiri eky'omugasho munonga ahabw'okuba abantu babaire nibataha amaizi omu kisaaru kandi ekyo ekisaaru kibaire nikitahamu abantu hamwe n'ente n'embuzi n'enkoko. Abaganda baffe mu bitundu eby'enjawulo batandika okufuna amazzi. Mu bifo byonna bye tuzimbamu emizikiti, Alhamdulillah Mungu akyatuwadde obusobozi era tuteekawo amazzi. Sylvia nitumusiima na Sekusiima ahabw'okuba obwire obu tumazire turikweshengyereza ngu amaizi tukabona amaizi gahindukireho mazima erizooba eri tukaaba nitweshongora ngu nikyo twabaire nitugira tuta? Nikyo twabaire nitwenda. Emizigiti egi etaano eyombekirwe omu mashaza abiri aharimu erya Kibaale hamwe na Kibaale East. Twaba tutatungire memba wa paramenti omurungi hoona Sylvia Bahireira yaija yarobinga emizigiti egi yaija yaija aha ground yakwatanisa n'abebembezi b'enyikiriza y'abasiraamu baijuza ebipapura ebyabaire nibyetengwa muheru nibyo birugiremu ebi. Ninsiima Alihamudulillah Sylvia Allah amwongyeremu amwongyere empeera amwongyere n'esaasi engaro kukunda amwongyere n'ekitangya. Mwebale kuba ab'amazima mukagira ngu mukuruga omu Kwamwenda mw'Okwikumineibiri nituza kuba twaherize and indeed omu myezi engahi ebiri mwaherize niinyenda kubasiimira ekintu ekyo. N'amarwariro nago mugatuhe, amashomero titwine ishomero ryona rya Muslim tiriho, titwine za madrasa oba ni primary oba ni secondary titwine. Hati waza omu bicweka ebindi nka za Buganda n'ahandi noshanga n'amarwariro g'obusiraamu g'obugangwa titwine nangwa. So mutufeho munonga ahabw'okuba turi abaana. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine.